Evet, sizin de belirttiğiniz gibi bu yol 10 Başlar Köyü ve 7 mezrayı kapsıyor. Ayrıca bizim muhtarlığımızın yolu güzergahı yolunda Esendere beldesine bağlı 3 köyümüz daha var. Yaklaşık bu yol 12 köyün yolunu temsil ediyor. Hali hazırda burada sabah saatlerinde bir heyelan geldi. Sizin de gördüğünüz gibi bayağı büyük bir heyelan. Ekipler çalışma halinde şu an. Köylerin dışında 7 de askeri üs bölgesi var burada benim muhtarlığımda. Ekipler müdahale halinde. İnşallah Allah'ın izniyle yarına kadar vatandaşlarımıza yol imkanını sunacağız. Sobêzî li serekê û deseriya me ya gundê Hirmiyê dibêjinê û baxlî gundê Hirmiyê jî heft mezrayê me hene. Bi li heft mezraya jî baxlî belda Esendere sê gundê me jî wirexe hene ew jî gozergeha me eynî ye em hemû vê rêkê emel dikin. Yanî nêzîkî 11 12 gunda em ser vê rêkê ne jiyana me ser vê rêkê ye hatin çûna me rabarta me ser vê rêkê ye. Ekîbê çalışma dikin înşallah ez neha Xwedê heta sibê rêya me dê vebîtin. Miletê me dê cara dî tekrar bêt îşê xwe emelê xwe bibînîtin.